Halo guys, ini adalah dinamo chopper yang barusan saya beli kemarin. Dinamonya kecil guys, tampilannya lumayan ramping, kecil ya. Itu pisaunya ada di dalam. Murah guys, ini kapasitasnya nggak begitu besar ya. Jika kita punya kambing katakanlah 10 ekor udah cukup lah kita menggunakan chopper seperti ini. Cari yang murah aja guys, hemat. Oke, sekarang kita tes. Kita colokkan di sini. Coba kita tes dulu. Ini pas posisi kayunya dia terpotong-potong, hancur. Oke. Lumayan ya. Coba lanjut. Kita coba satu-satu dulu guys. Rumput juga hancur, rumputnya hancur juga. Ini adalah rumput odot. Kalau di sini suket odot, suket gajah. Ini jadinya guys. Lumayan ya seperti ini. Kita matikan dulu. Ya lumayan lah. Oke guys, coba kita tes lagi. Coba kita tes lagi guys. Ini kita bersihkan dulu yang kering-kering ya. Kasihan nanti kambingnya kalau makan benda yang kering. Coba kita tes 2. 1 dulu lah. Lumayan. Sama kayu-kayunya juga hancur guys. Kita masukkan 2 coba. Ini karena dinamonya kecil kawan. Kita nggak berani masukkan langsung banyak segini, kita nggak berani kayaknya. Karena dinamonya kecil, jelasnya nggak kuat. Atau kita coba ya, kita masukkan sebesar ini, sebanyak ini ya. Tapi kita takut juga nanti dinamonya nggak kuat, soalnya dinamonya kecil kawan. Dia nggak kuat toh, dinamonya langsung berhenti. Berarti maksimalnya 3 lah mungkin, 3 batang. Ya, kalau 3 batang dia kuat. Ya, tapi lumayan lah jika kita punya kambing katakanlah 8, 10, itu sudah lumayan kita pakai yang murah-murah seperti ini. Kita punya kambing itu jumlahnya 7 kawan. Setiap harinya kita butuh antara 6 bak seperti ini, sudah cukup menggunakan chopper yang kecil seperti ini. Kalau kepingin halus, memasukkannya jangan terlalu didorong kawan, agak ditahan aja. Seperti ini ya, biar agak halus ya. Nah, kalau begini agak halus, karena dia mencacahnya itu kecil-kecil. Nah, itu kan. Nih bisa halus. Kalau
kita mendorong rumputnya itu nggak terlalu ditekan, agak ditahan lah. Kalau kepingin kasar ya langsung dorong aja seperti ini. Nah, dia agak kasar-kasar ini jadinya. Kita sesuaikan lah seperti ini. Ini bukan promosi ya kawan ya, ini saya hanya mencoba menunjukkan kepada teman-teman. Mungkin teman-teman kalau mau beli, nanti saya kasih linknya di Shopee kawan. Kita belinya di Shopee, murah kok. Kalian lihat sendiri harganya di bawah 1 juta kawan. Oke. Oke, lihat kawan, ini hasil pencacahan yang saya lakukan seperti ini dengan alat yang murah. Ya. Jadi apabila kalian menanam rumput odot seperti ini, alangkah baiknya sebelum dikasihkan ke domba-domba kalian dicacah terlebih dahulu. Mungkin kalian penasaran ya, kira-kira di posisi dalamnya itu seperti apa? Ayo kita buka kawan. Kita lihat di posisi dalamnya pisaunya itu seperti apa. Kita cek terlebih dahulu biar teman-temanku tahu. Bismillah. Seperti ini kawan. Ini ada pisaunya itu seperti pisau rumput. Ini pisau rumput ini kawan yang dipakai ini. Pisau rumput ini. Jadi pisau rumput ini dipakai menggunakan dinamo yang kecil. Oke kawan, udah kelihatan kan? Ini adalah mesin pecacah yang barusan saya beli. Bagi teman-temanku yang mau membeli mesin pecacah yang sederhana dengan kapasitas produksi yang nggak terlalu banyak ya, umpama kalian minyak kambing 15 saja, ini sudah bisa dipakai. Ini 15 kambing atau 20 kambing ini sudah bisa dipakai untuk mencacah rumput odot yang kita tanam. Jadi bagi teman-temanku yang mau membeli dengan harga murah, kita lihat di Shopee, harganya sangat murah sekali kawan, di bawahnya 1 juta ya. Nanti link pembeliannya bisa saya tulis di deskripsi ya kawan ya, bisa teman-teman lihat. Dan mungkin teman-temanku mau membeli mesin pecacah seperti ini, sudah saya coba, sudah saya tes, hasilnya lumayan bagus kawan. Oke teman-temanku, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya kawan ya, agar channel saya berkembang terus. Saya membutuhkan dukungan dari teman-temanku semuanya. Waduh, hujannya sangat deras kawan. Oke, terima kasih teman-temanku semuanya sudah menonton. Dari saya pribadi minta maaf yang besar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.